Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat, bagaimana kabarnya nih? Semoga baik-baik aja ya. Oh iya, sebelum lanjut, ayo langganan dulu di sini, beri like pada video ini dan tulis Kobil tuh di kolom komentar. Selamat menyaksikan. Rumah Naila dipenuhi keramaian. Orang-orang berlalu lalang membawa kotak hantaran, menyiapkan dekorasi, dan sesekali bercanda untuk mencairkan suasana. Namun, di tengah keramaian itu, hati Naila merasa hangat sekaligus khawatir. Hari esok adalah momen terpenting dalam hidupnya. Hari pernikahannya dengan Arfan, pria yang ia yakini akan menjadi pendamping hidup terbaik. Tetapi ada sesuatu yang mengusik pikirannya. Adik perempuannya, Ayu, terlihat semakin berbeda. Naila berdiri di depan cermin besar di kamarnya, mengenakan kebaya putih sederhana yang akan ia pakai untuk akad. Matahari sore yang menyelinap dari jendela memantulkan cahaya hangat di wajahnya. Meski bibirnya tersenyum, pikirannya melayang. Kenapa Ayu jadi begitu? Ya? Rasanya dia bukan Ayu yang dulu. Gumamnya pelan. Ketukan di pintu membuyarkan lamunannya. Ibunya masuk dengan wajah kelelahan, tetapi tetap berusaha tersenyum. Nak, tamu-tamu dari keluarga Arfan sudah tiba. Kamu mau turun sebentar menyambut mereka? Tanya ibunya lembut. Naila mengangguk. Iya, Bu. Ayu di mana? Dari tadi dia nggak kelihatan. Ibunya menghela napas, lalu melirik ke arah kamar Ayu yang tertutup rapat. Mungkin dia kecapean. Biar nanti ibu yang lihat dia. Kamu fokus saja. Ya, Nak. Besok kan hari penting. Naila mengangguk pelan. Tetapi hatinya tidak tenang. Ia tahu Ayu bukan tipe orang yang mudah menghindar, apalagi saat acara keluarga besar seperti ini. Ayu selalu jadi pusat perhatian dengan sikap cerianya yang menghidupkan suasana. Namun belakangan ini, Ayu sering mengurung diri di kamar dan menjawab pertanyaan dengan singkat, seolah ada sesuatu yang ia sembunyikan. Setelah menyapa beberapa tamu, Naila memutuskan untuk naik lagi ke lantai 2, ke kamarnya. Ia melewati kamar Ayu dan berhenti di depan pintunya. Dari celah pintu, terdengar suara pelan, hampir seperti isakan. Hati Naila mencelos. Yuk, kamu kenapa? Panggilnya dengan lembut sambil mengetuk pintu. Aku masuk, ya. Tidak ada jawaban. Naila menekan gagang pintu, tetapi terkunci. Ia menarik napas dalam, mencoba menenangkan diri. Tidak ingin memaksa. Ia kembali ke kamarnya, tetapi rasa cemas terus menghantui. Malam harinya, setelah semua tamu pulang, rumah menjadi lebih sepi. Naila duduk di ranjangnya, menatap kotak-kotak hantaran yang telah tersusun rapi di sudut kamar. Pikirannya melayang ke Ayu. Ada rasa bersalah yang muncul. Apakah ia terlalu sibuk mempersiapkan pernikahan hingga mengabaikan kondisi adiknya? Aku harus bicara sama Ayu, gumamnya. Dengan langkah hati-hati, Naila keluar dari kamar dan berdiri di depan pintu kamar Ayu. Ia mengetuk lagi, kali ini lebih pelan. Ayu, ini kakak. Kita bicara, ya? Aku cuma mau tahu, kamu kenapa akhir-akhir ini? Tidak ada jawaban. Naila memutuskan untuk kembali ke kamarnya dengan perasaan yang berat. Malam itu, ia berbaring, tetapi matanya terus terbuka. Bayangan Ayu yang murung terus terlintas di pikirannya, menambah kecemasan di tengah kegembiraan pernikahannya. Esok paginya, Naila terbangun dengan perasaan lelah. Persiapan pernikahan kembali berlangsung dengan kesibukan yang sama. Namun, Ayu tetap mengurung diri di kamar. Bahkan ketika ibu mereka mencoba membujuk Ayu untuk keluar, hasilnya nihil. Hal ini membuat suasana hati Naila semakin berat. Naila menarik napas dalam-dalam, mencoba meyakinkan dirinya bahwa semuanya akan baik-baik saja. Mungkin Ayu cuma butuh waktu sendiri, pikirnya. Namun, di hatinya, ia tahu ada sesuatu yang lebih dari sekadar lelah atau murung. Saat malam tiba, dan suasana rumah mulai hening, pikiran Naila tidak bisa tenang. Ia memutuskan untuk memecahkan misteri yang selama ini mengganggunya. Dengan langkah pelan, ia mendekati kamar Ayu sekali lagi. Dari balik pintu, terdengar suara aneh, seperti isakan, bercampur dengan bisikan samar.
Tubuhnya menegang. Ada apa di dalam sana? Gumamnya dengan jantung berdebar. Ia menempelkan telinga di pintu, mencoba mendengar lebih jelas. Suara itu semakin aneh, seperti dua orang sedang berbicara dengan nada pelan. Rasa takut dan penasaran bercampur menjadi satu. Dengan tangan gemetar, ia memutuskan untuk mengetuk pintu lagi. "Ayo, buka pintunya. Ini kakak," panggilnya dengan suara serak. Namun, lagi-lagi tidak ada jawaban. Malam itu, Naila tidak bisa tidur. Pikirannya dipenuhi dengan berbagai pertanyaan tentang apa yang terjadi dengan Ayu. Ia memutuskan untuk mencari tahu kebenarannya sebelum hari pernikahan tiba. Malam itu udara terasa dingin menusuk. Angin di luar rumah terdengar seperti bisikan samar, menambah keheningan yang aneh di malam yang seharusnya tenang. Naila duduk di ranjangnya, memandangi jendela yang terbuka sedikit. Lampu kamar sudah ia matikan, menyisakan remang-remang dari lampu lorong di luar kamarnya. Mata Naila terasa berat, tetapi pikirannya terus bergelut. Ayu masih menjadi bayangan yang tidak bisa ia lupakan. Ia mencoba menenangkan diri dengan membaca doa-doa pendek, berharap pikirannya lebih damai. Namun, tiba-tiba, telinganya menangkap suara dari arah kamar Ayu. Bukan suara biasa, melainkan sesuatu yang berbeda, campuran antara isakan dan bisikan. Naila terdiam, menajamkan pendengaran. Suara itu semakin jelas, seolah memanggilnya. Apa Ayu sedang menangis lagi? Pikirnya, sambil melirik jam dinding. Jarum pendek menunjukkan pukul 11 malam. Tanpa berpikir panjang, Naila turun dari ranjang dan mengenakan selimutnya. Ia berjalan keluar kamar dengan langkah pelan. Suara dari kamar Ayu semakin nyata, membuat dadanya berdebar keras. Ia berdiri di depan pintu kamar adiknya, mencoba mengendalikan ketakutannya. "Ayu," bisiknya, "kamu nggak apa-apa?" Namun, tidak ada jawaban. Ia mengetuk pintu, tetapi tetap tidak ada respons. Suara itu masih terdengar. Kali ini lebih menyerupai bisikan yang sulit dipahami. Jantung Naila berdetak semakin cepat. "Aku masuk, ya," katanya sambil memutar gagang pintu. Tapi pintu terkunci. Naila menggigit bibir, mencoba menenangkan diri. Ia berdiri di sana beberapa saat, mendengarkan suara itu yang perlahan mulai mereda. Entah kenapa, suasana di sekitar kamar Ayu terasa semakin berat, seperti ada sesuatu yang menekan. Setelah beberapa menit, suara itu benar-benar menghilang. Naila memutuskan untuk kembali ke kamarnya dengan pikiran bercampur aduk. Namun, sebelum ia melangkah pergi, sesuatu membuatnya merinding. Sebuah bayangan samar terlihat di bawah pintu kamar Ayu, seperti seseorang yang sedang berdiri di balik pintu. "Ayu?" panggilnya lagi dengan suara bergetar. Tapi bayangan itu tidak bergerak. Naila memundurkan langkah, mencoba menenangkan diri. "Mungkin aku terlalu capek," gumamnya pada diri sendiri. Ia kembali ke kamarnya, tetapi rasa takut itu tidak kunjung hilang. Jam menunjukkan pukul 2 dini hari. Naila masih terjaga. Ia duduk di sudut kamar dengan selimut melingkupi tubuhnya, mencoba memahami apa yang terjadi malam itu. Pikirannya mulai dipenuhi berbagai dugaan aneh. Kenapa Ayu berubah seperti ini? Apa dia menyimpan sesuatu yang tidak ingin aku tahu? Gumamnya. Tiba-tiba, suara langkah kaki terdengar dari lorong. Langkah itu ringan, seperti seseorang yang berjalan dengan sangat hati-hati. Naila menahan napas, mencoba mendengar lebih jelas. Langkah itu berhenti tepat di depan kamarnya. "Ayu?" panggilnya pelan, tetapi tidak ada jawaban. Naila berdiri dan membuka pintu kamar. Namun, lorong itu kosong. Ia hanya melihat bayangan dirinya sendiri di cermin gantung di ujung lorong. Dengan perasaan was-was, ia melangkah menuju kamar Ayu lagi. Kali ini, pintu kamar Ayu sedikit terbuka, menyisakan celah yang cukup untuk mengintip ke dalam. Kenapa pintunya terbuka? Pikirnya dengan alis berkerut. Dengan hati-hati, Naila mendorong pintu itu. Ruangan itu gelap, hanya diterangi lampu tidur kecil di sudut ruangan. Ia melihat Ayu terbaring di ranjang, wajahnya menghadap ke dinding. Naila merasa lega. "Ayu?"
panggilnya lagi, tetapi Ayu tidak bergerak. Naila melangkah mendekat. Namun, sebelum ia sempat menyentuh Ayu, adiknya tiba-tiba menggeliat dan menoleh dengan gerakan cepat. Wajah Ayu basah oleh air mata. Matanya merah, menatap Naila dengan pandangan yang sulit dijelaskan. "Kak." Suara Ayu terdengar serak dan lemah. "Aku nggak tahu harus gimana." Naila tertegun. Ia berjongkok di samping ranjang, mencoba memahami apa yang terjadi. "Ayu, kamu kenapa? Cerita sama kakak. Jangan bikin kakak khawatir, dong." Ayu menggeleng, menutup wajahnya dengan kedua tangan. Tubuhnya gemetar. Aku nggak bisa." "Kenapa nggak bisa? Kamu kenapa? Yuk, jangan diam aja," desak Naila dengan suara lembut, tetapi penuh kecemasan. Ayu menangis semakin keras. Tangisannya memecah keheningan malam, membuat Naila semakin panik. Ia mencoba memeluk Ayu, tetapi adiknya justru menepis tangan Naila dengan kasar. "Kamu nggak akan ngerti, Kak," seru Ayu sambil membelakangi Naila lagi. "Tapi aku mau ngerti. Yuk, tolong, jangan bikin kakak bingung. Kalau ada yang salah, kamu harus cerita. Aku nggak akan marah. Apapun itu." Ayu hanya diam. Tangisannya perlahan mereda, tetapi tubuhnya masih gemetar. Naila memutuskan untuk tidak memaksa. Ia duduk di tepi ranjang, menunggu Ayu siap untuk berbicara. Namun, beberapa menit berlalu, dan Ayu tidak mengatakan apa-apa. Akhirnya, Naila berdiri. "Aku di kamar kalau kamu butuh sesuatu." "Ya, apapun itu, kamu tinggal panggil," katanya lembut. Ayu tidak menjawab, hanya bergeming. Dengan hati yang berat, Naila meninggalkan kamar Ayu dan kembali ke kamarnya sendiri. Namun, sebelum ia menutup pintu kamarnya, ia mendengar suara pelan dari arah kamar Ayu, bisikan yang tidak jelas, tetapi terdengar seperti sebuah nama. Naila berdiri membeku di ambang pintu, mencoba memahami apa yang baru saja ia dengar. Tetapi ia terlalu lelah untuk berpikir lebih jauh. Ia menutup pintu kamarnya dan berbaring, mencoba memejamkan mata. Namun, suara itu terus terngiang di telinganya, membuat malam itu terasa lebih panjang dari biasanya. Pagi itu suasana rumah terasa tegang. Bukan karena persiapan pernikahan, melainkan karena keheningan yang aneh menyelimuti seluruh ruangan. Naila duduk di meja makan dengan tatapan kosong. Ia mencengkeram cangkir kopinya erat-erat, tetapi tidak meminumnya. Pikirannya masih terus berputar tentang apa yang terjadi malam sebelumnya. Ayu kembali mengurung diri di kamar, membuat suasana hati Naila semakin berat. Ibunya datang membawa nampan berisi makanan kecil untuk para tamu yang mulai berdatangan. Ia melihat Naila yang masih duduk terdiam di meja makan. "Nak, kamu kenapa? Kok dari tadi diam aja? Apa ada yang mengganggu pikiranmu?" tanya ibunya sambil meletakkan nampan di meja. Naila menggeleng pelan. "Nggak apa-apa, Bu. Aku cuma sedikit capek," jawabnya singkat, mencoba menghindari perhatian ibunya. Namun, tatapan tajam ibunya membuat Naila tidak bisa berpura-pura lebih lama. "Kamu yakin? Soalnya sejak tadi malam ibu lihat kamu gelisah terus. Kamu ada masalah sama Arfan?" Pertanyaan itu membuat jantung Naila berdebar lebih kencang. Ia buru-buru menggeleng. "Enggak, Bu. Arfan nggak ada hubungannya." Sebelum ibunya bisa bertanya lebih jauh, suara dari lantai atas membuat mereka terdiam. Suara langkah kaki yang berat, diikuti dengan bunyi pintu kamar Ayu terbuka. Naila segera berdiri, menatap ke arah tangga dengan harapan bahwa Ayu akhirnya keluar. Benar saja, Ayu muncul dengan wajah kusut. Rambutnya berantakan, dan matanya sembab seperti habis menangis semalaman. Ia turun tangga dengan langkah pelan, hampir seperti memaksakan dirinya untuk keluar dari kamar. "Ayu," panggil Naila dengan nada hati-hati. Ayu berhenti di tengah tangga, menatap Naila dengan mata yang penuh emosi. "Kak, kita perlu bicara," katanya dengan suara yang serak. Naila merasa tubuhnya menegang. Ada sesuatu di dalam nada suara Ayu yang membuatnya merasa cemas, tetapi ia tidak menunjukkan hal itu. "Oke, kita bicara di kamar, ya,"
Ayu mengangguk tanpa berkata apa-apa. Mereka berdua berjalan ke kamar Naila, meninggalkan ibunya yang kebingungan melihat interaksi mereka. Di dalam kamar, Naila menutup pintu dan berbalik menghadap Ayu yang sudah duduk di pinggir ranjang. Wajah adiknya terlihat semakin hancur. Tangannya saling meremas di pangkuannya, seolah mencari keberanian untuk mengatakan sesuatu. Apa yang sebenarnya terjadi, Yuk? Tanya Naila dengan suara lembut. Kakak tahu kamu sedang ada masalah, tapi aku nggak mau nebak-nebak. Cerita, ya? Apapun itu, kakak di sini buat kamu. Ayu menatap Naila dengan mata berkaca-kaca. Bibirnya gemetar, tetapi tidak ada kata-kata yang keluar. Setelah beberapa saat, ia menarik napas dalam-dalam dan mengucapkan sesuatu yang membuat dunia Naila seolah berhenti berputar. Kak, aku pernah pacaran sama Arfan. Kata-kata itu menghantam Naila seperti badai. Ia merasa tubuhnya lemas, seolah seluruh kekuatannya hilang begitu saja. Ia tidak langsung menjawab, hanya berdiri membeku di tempatnya, mencoba mencerna apa yang baru saja ia dengar. Apa maksud kamu, Yuk? Suaranya bergetar. Ayu menundukkan kepala. Air mata mulai mengalir di pipinya. Dulu, sebelum dia ketemu kakak, aku dan Arfan pernah pacaran. Tapi hubungan kami nggak berjalan baik, dan akhirnya kami putus. Aku pikir itu cuma masa lalu, tapi sekarang aku nggak tahu harus gimana. Naila merasa dadanya sesak. Kenapa kamu nggak pernah cerita sama kakak? Kenapa kamu nggak bilang dari awal? Ayu mengangkat wajahnya, menatap Naila dengan penuh penyesalan. Aku takut, Kak. Aku nggak mau merusak kebahagiaanmu. Tapi aku juga nggak bisa berpura-pura lagi. Aku nggak kuat. Naila merasa seluruh tubuhnya gemetar. Ia berusaha mencari kata-kata, tetapi emosinya terlalu kuat untuk ditahan. Jadi selama ini kamu cuma diam? Kamu biarin aku jalan sama dia, tunangan sama dia, sampai mau nikah besok dan kamu nggak bilang apa-apa. Ayu menangis semakin keras. Aku salah, Kak. Aku tahu aku salah. Tapi aku nggak tahu harus gimana. Sebelum Naila bisa mengatakan apa-apa lagi, pintu kamar terbuka dengan tiba-tiba. Arfan berdiri di ambang pintu, wajahnya penuh kecemasan. Naila, aku bisa jelasin, katanya dengan nada tergesa-gesa. Naila menatap Arfan dengan mata yang penuh amarah dan kekecewaan. Kamu jelasin apa lagi? Kamu udah pacaran sama adik aku, dan kamu nggak bilang apa-apa. Kamu pikir aku bakal percaya sama penjelasanmu sekarang? Naila, dengar aku dulu. Pinta Arfan sambil melangkah masuk. Hubungan aku sama Ayu udah lama berakhir. Aku nggak pernah bermaksud nyakitin kamu. Aku serius sama kamu. Tapi kamu nggak jujur. Potong Naila. Suaranya bergetar. Kamu bohong sama aku dari awal. Kalau kamu serius, kenapa kamu nggak bilang apa-apa? Ayu hanya bisa menangis di sudut kamar, sementara Arfan mencoba mendekati Naila. Aku nggak tahu harus gimana. Naila, aku takut kehilangan kamu kalau aku cerita soal ini. Tapi aku benar-benar mencintai kamu. Cinta? Kamu sebut ini cinta? Kamu tahu apa yang kamu lakuin? Kamu bikin aku ngerasa seperti orang bodoh. Naila tidak bisa menahan air matanya lagi. Ia berlari keluar dari kamar, meninggalkan Arfan dan Ayu yang terdiam di tempat. Hatinya hancur berkeping-keping, dan ia tidak tahu harus berbuat apa. Naila duduk di kursi taman kecil di sudut belakang rumah, jauh dari keramaian persiapan pernikahan yang sedang berlangsung di dalam. Udara pagi terasa dingin menusuk kulit, tetapi tidak ada yang lebih dingin daripada kekosongan di hatinya. Semalaman ia tidak tidur, terus memutar ulang kejadian di kamar itu. Tatapan Naila kosong menatap rerumputan yang basah oleh embun. Tangannya gemetar sambil memegang cangkir teh yang sudah dingin. Setiap kali ia mencoba memejamkan mata, wajah Ayu dan Arfan muncul di pikirannya, membuat hatinya semakin berat. Aku ini apa? Orang bodoh yang gak pernah tahu apa-apa tentang mereka? Bisiknya pada diri sendiri, suaranya bergetar. Tiba-tiba langkah kaki mendekat. Naila tidak perlu menoleh untuk tahu siapa yang datang. Ia sudah mengenali langkah itu sejak lama.
Suara sepatu Arfan menyentuh kerikil terdengar semakin dekat hingga akhirnya berhenti beberapa meter darinya. Naila, panggil Arfan pelan. Suaranya penuh kehati-hatian. Naila tidak menoleh. Ia hanya menatap lurus ke depan, mencoba mengabaikan kehadiran pria yang pernah membuatnya yakin akan masa depan mereka. Maaf, ucap Arfan lagi. Kali ini lebih tegas. Ia berjalan mendekat dan berdiri di hadapan Naila. Aku tahu aku salah. Aku tahu aku bikin kamu kecewa. Kecewa. Naila akhirnya menoleh, menatap Arfan dengan mata yang memerah karena terlalu banyak menangis. Kecewa itu nggak cukup buat jelasin apa yang aku rasain sekarang. Kamu nggak cuma bohong sama aku, kamu juga ngasih aku harapan palsu. Arfan menundukkan kepala. Aku nggak bermaksud nyakitin kamu. Aku serius waktu aku bilang aku cinta kamu. Hubungan aku sama Ayu itu cuma masa lalu. Berhenti, potong Naila tegas. Ia berdiri, menatap Arfan dengan penuh amarah yang bercampur kekecewaan. Kamu pikir hubungan itu nggak penting? Kamu pikir aku bisa pura-pura nggak tahu setelah semua ini? Kamu pacaran sama adik aku, Arfan. Adik aku sendiri. Suara Naila mulai bergetar, tetapi ia tetap berdiri tegak. Arfan mencoba mendekat, tetapi Naila mengangkat tangannya, memberi isyarat agar ia berhenti. Aku pikir kamu orang yang jujur. Aku pikir kamu bisa dipercaya. Tapi kamu nyembunyiin sesuatu yang sebesar ini dari aku. Lanjut Naila dengan suara serak. Aku takut kehilangan kamu, Naila. Arfan mencoba membela diri. Aku nggak tahu harus ngomong apa soal ini. Aku cuma nggak mau masa lalu itu ngerusak hubungan kita. Aku cinta kamu. Naila menghela napas panjang, berusaha mengendalikan emosinya yang memuncak. Kamu cinta aku? Tapi kamu nggak cukup percaya sama aku untuk bilang yang sebenarnya? Kalau kamu benar-benar cinta, kamu nggak akan bohongin aku, Arfan. Kamu tahu apa yang paling menyakitkan? Aku harus tahu ini dari Ayu, bukan dari kamu. Air mata mulai mengalir di pipi Naila, tetapi ia segera menghapusnya. Ia tidak ingin terlihat lemah di depan pria yang telah menghancurkan hatinya. Jadi sekarang aku harus percaya sama kamu, gitu? Tanya Naila dengan nada penuh sarkasme. Setelah semua ini, kamu pikir aku bisa berdiri di pelaminan sama kamu besok dan pura-pura semuanya baik-baik aja? Arfan hanya diam. Ia tahu tidak ada kata-kata yang bisa memperbaiki situasi ini. Ia hanya bisa berdiri di sana, menatap wanita yang ia cintai tetapi tahu bahwa ia telah kehilangan kepercayaannya. Beberapa jam kemudian, Naila kembali ke kamarnya. Ayu sudah menunggunya di sana, duduk di pinggir ranjang dengan kepala tertunduk. Wajahnya tidak kalah kusut dibandingkan pagi tadi. Kak, Ayu memulai dengan suara pelan. Aku tahu aku udah bikin semuanya berantakan. Naila menutup pintu dengan perlahan, lalu bersandar di sana sambil memandangi adiknya. Ia tidak langsung menjawab. Hatinya masih terlalu kacau untuk mencari kata-kata yang tepat. Aku cuma mau bilang, aku benar-benar nggak tahu kalau semuanya bakal jadi kayak gini. Lanjut Ayu, suaranya mulai bergetar. Aku pikir, kalau aku diam, semuanya bakal baik-baik aja. Tapi ternyata enggak. Naila menghela napas panjang. Ayu, kenapa kamu nggak cerita dari awal? Kalau kamu bilang, mungkin semuanya nggak bakal serumit ini. Aku takut, Kak, jawab Ayu. Air mata mulai mengalir di pipinya. Aku takut kalau aku cerita, kakak bakal marah sama aku. Aku nggak mau ngancurin kebahagiaan kakak. Tapi ternyata aku malah bikin semuanya lebih buruk. Kamu pikir aku nggak bakal ngerti? Naila mendekat, duduk di samping Ayu. Aku selalu ada buat kamu. Yuk, tapi kamu malah bohongin aku. Kamu nggak cuma nyakitin aku, kamu juga bikin aku ngerasa sendirian. Ayu menundukkan kepala lebih dalam. Aku minta maaf. Kak, aku benar-benar minta maaf. Kalau aku bisa balik ke waktu sebelum semua ini terjadi, aku pasti bakal cerita dari awal. Naila memandang adiknya dengan tatapan yang sulit dijelaskan, campuran antara kasih sayang dan kekecewaan. Ia tahu Ayu menyesal, tetapi itu tidak cukup untuk menghapus rasa sakit yang ia rasakan.
Aku nggak tahu, Yuk, kata Naila pelan. Aku nggak tahu apakah aku bisa ngelanjutin ini semua. Aku nggak tahu apakah aku bisa maafin kalian. Ayu terisak. Kak, aku cuma mau kakak bahagia. Itu aja. Aku juga mau bahagia. Yuk, tapi sekarang aku nggak tahu apa aku masih bisa. Malam itu, Naila tidak bisa tidur. Ia terus memikirkan apa yang harus ia lakukan. Besok adalah hari yang seharusnya menjadi momen paling bahagia dalam hidupnya. Tetapi sekarang terasa seperti mimpi buruk. Ia tahu ia harus mengambil keputusan. Tetapi apapun yang ia pilih, hatinya sudah terlanjur terluka. Pagi itu, rumah Naila dipenuhi oleh hiruk-pikuk persiapan pernikahan. Keluarga besar sudah mulai berdatangan, tamu-tamu mulai berdandan, dan pelaminan yang dihias megah di halaman belakang sudah hampir selesai. Namun, di tengah segala kesibukan itu, suasana hati Naila terasa hampa. Ia duduk di depan meja rias di kamarnya, memandang wajahnya yang pucat di cermin. Matanya sembab, dan bibirnya tak lagi melengkungkan senyuman seperti biasanya. Di luar, suara ibu Naila terdengar riuh memberi arahan kepada para tukang dekorasi. Semua berjalan seperti biasa, seolah tidak ada yang tahu apa yang terjadi di dalam hati Naila. Kak, suara Ayu terdengar dari belakang pintu. Ketukan pelan menyusul. Naila terdiam beberapa saat sebelum akhirnya menjawab. Masuk, Yuk. Pintu terbuka perlahan, dan Ayu masuk dengan wajah penuh rasa bersalah. Ia membawa nampan kecil berisi segelas air putih dan sepotong roti. Tetapi jelas ia datang bukan untuk itu. Ia menaruh nampan di meja rias, lalu berdiri di belakang Naila. Kak, aku nggak tahu harus ngomong apa lagi selain minta maaf, kata Ayu pelan. Naila menghela napas panjang. Ia memalingkan wajah dari cermin, menatap langsung adiknya. Ayu, aku tahu kamu menyesal, tapi kamu harus ngerti, ini bukan cuma tentang kamu. Ini tentang aku, tentang perasaan aku, dan masa depan aku. Ayu mengangguk. Air mata mulai mengalir di pipinya. Aku ngerti, Kak. Aku ngerti banget. Dan aku tahu aku nggak pantas dimaafin. Tapi aku cuma mau bilang, kakak nggak harus ngelanjutin ini kalau kakak nggak yakin. Kalau aku batalin pernikahan ini, gimana sama keluarga? Gimana sama tamu-tamu yang udah datang? Naila bertanya, tetapi lebih kepada dirinya sendiri daripada Ayu. Semua itu nggak penting, Kak. Yang penting kakak bahagia. Jangan mikirin apa kata orang. Kakak berhak mutusin apa yang terbaik buat kakak. Kata-kata Ayu membuat Naila tertegun. Ia tahu Ayu benar, tetapi hatinya tetap berat untuk mengambil langkah besar itu. Ia menatap bayangannya di cermin, mencoba mencari kekuatan dari dalam dirinya. Beberapa saat kemudian, Arfan tiba di rumah Naila. Ia datang dengan setelan jas hitam yang rapi, tetapi wajahnya tidak bisa menyembunyikan kecemasan. Begitu ia masuk, ia langsung bertemu dengan ayah Naila di ruang tamu. Arfan, semuanya sudah siap. Kamu tinggal tunggu waktu akad, kata ayah Naila dengan senyuman ramah. Arfan mencoba membalas senyuman itu, tetapi hatinya diliputi kegelisahan. Pak, boleh saya ketemu Naila sebentar? Ada sesuatu yang harus saya bicarakan. Ayah Naila mengerutkan kening. Bicarakan nanti saja, Fen. Sekarang bukan waktu yang tepat. Namun, Arfan tidak bisa menunggu. Maaf, Pak. Ini penting. Saya harus ketemu dia sekarang. Ayah Naila akhirnya mengangguk, meskipun ia terlihat tidak nyaman dengan permintaan itu. Arfan langsung naik ke lantai 2, menuju kamar Naila. Ia mengetuk pintu dengan hati-hati. Naila, ini aku. Kita bisa bicara sebentar. Naila terdiam di balik pintu. Ia tahu pembicaraan ini tidak bisa dihindari, tetapi ia juga tidak tahu apakah ia sudah siap untuk menghadapinya. Akhirnya, ia membuka pintu sedikit, cukup untuk menatap Arfan di depan pintu. Arfan, apa lagi yang mau kamu bilang? Tanyanya dengan nada dingin. Aku cuma mau bilang satu hal, kata Arfan dengan suara berat. Kalau kamu mau batalin pernikahan ini, aku bakal terima. Aku nggak akan paksa kamu. Naila tertegun.
Ia tidak menyangka Arfan akan mengatakan hal itu. Aku tahu aku salah. Aku tahu aku bikin kamu sakit hati. Tapi aku nggak pernah bohong soal satu hal. Aku benar-benar cinta sama kamu, lanjut Arfan. Kalau kamu butuh waktu untuk berpikir atau memaafkan, aku akan tunggu. Tapi aku nggak mau kamu nikah sama aku cuma karena kamu merasa terpaksa. Air mata mulai mengalir di pipi Naila. Ia mencoba menahan tangis, tetapi emosinya terlalu kuat. Kamu tahu seberapa hancurnya aku sekarang? Kamu tahu apa yang aku rasain setiap kali aku lihat Ayu atau dengar namamu? Arfan menunduk, tidak bisa berkata apa-apa. Aku nggak tahu, Fen. Aku nggak tahu apakah aku bisa maafin kamu atau Ayu. Dan aku juga nggak tahu apakah aku bisa percaya sama kamu lagi. Kata Naila, suaranya bergetar. Aku ngerti, Naila. Aku ngerti. Keheningan menyelimuti mereka berdua. Naila akhirnya menarik napas panjang dan berkata, aku perlu waktu. Aku nggak bisa nikah sama kamu hari ini. Arfan hanya mengangguk. Wajahnya penuh dengan penyesalan. Tetapi ia tahu ini adalah keputusan yang harus dihormati. Aku akan tunggu, Naila, sampai kapanpun. Di bawah, keluarga besar mulai bingung karena Naila belum juga muncul. Ayah dan ibu Naila saling bertukar pandang dengan cemas. Sementara tamu-tamu mulai berbisik-bisik. Namun, ketika Naila akhirnya muncul, semua mata tertuju padanya. Ia berdiri di tengah ruangan dengan gaun sederhana. Wajahnya tenang meskipun matanya masih merah. Maaf, katanya dengan suara tegas. Aku tahu ini mengecewakan banyak orang, tapi pernikahan ini nggak bisa dilanjutkan. Ruangan itu langsung hening. Semua orang terkejut mendengar pengumuman Naila, termasuk kedua orang tuanya. Namun, Naila tetap berdiri tegak, menunjukkan bahwa ia sudah mantap dengan keputusannya. Aku cuma mau jujur sama diriku sendiri. Aku nggak bisa menjalani pernikahan ini kalau hati aku nggak tenang. Lanjutnya, beberapa tamu mulai saling berbisik, tetapi Naila tidak peduli. Ia menatap keluarganya, terutama ibunya yang terlihat hampir menangis, lalu berkata, aku tahu ini berat, tapi aku yakin, ini keputusan yang benar. Arfan hanya berdiri di belakang, menatap Naila dengan tatapan penuh rasa bersalah. Ia tidak mengatakan apa-apa, tetapi di dalam hatinya, ia tahu bahwa ia telah kehilangan wanita yang paling ia cintai. Hari itu menjadi pelajaran besar bagi semua orang, terutama Naila. Ia memilih untuk menghormati dirinya sendiri dan tidak memaksakan sesuatu yang tidak membuatnya bahagia. Meskipun keputusannya berat, ia tahu bahwa ini adalah awal dari perjalanan baru untuk menemukan kebahagiaan yang sebenarnya. Terima kasih telah menyimak cerita ini sampai akhir. Kisah ini adalah kisah yang diimajinasikan oleh penulis, dan cerita ini tidak ada maksud menyinggung pihak manapun. Penulis memohon maaf jika penggunaan nama latar tempat yang sama dengan pihak lain. Karena cerita ini murni dari hasil imajinasi dan dramatisasi dari apa yang penulis pikirkan. Semoga cerita ini dapat menginspirasi setiap pendengar untuk menjadi pribadi yang lebih baik pantang menyerah. Sampai jumpa lagi di kisah kami yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.